Tus no yog yawm txiv Nom Tuam nyob pem Phaj Nov Xaus tuaj na. Keeb haus cawv tas tas li na, hnub nyoog yog 60 tawm twb yuav muaj 70 xyoo tab haus cawv mas keeb tshaj plaws li na. Nws hliv rau cov tab sis cov haus tsis tau los nws yeej tseem pab qees thiab no na. Ub, keeb tiag tiag na, peb cov hluas nim no tsis piv na cov laus no na. Thaum uas nws mas muaj cawv, mas nej twb tseem ntshai nws thiab. Ntshai ua luaj. Pov thawj ib hmos ib tsis cas na yog. Ntshai ua luaj. Niam mob no tau mov ntau, yus tuaj li no keeb haus cawv tas tas, peb cov hluas ntshai tas tus. Ib ntsis mas ntim ib qho mov rau pov thawj no. Khob poj kaj kuv twb haus ua ntej na. Yog li no khob poj kaj lawm. Peb khob no yawm txiv no keeb tas tas. Nom Tuam, yawm txiv Nom Tuam no, yawm txiv Nom Tuam haus nab cawv ces mas. Keeb tiag tiag li, kuv ces ntshai luaj, yog tshaj qhov no ces kuv ces khiav ntag lauj. Tiag, ntshai cawv. Wb lub pov haum pem tso ces wb mam mus pom. Koj wb txhob qhia tsam xiam lav no ne, koj tsis paub qhia thiab ces. Tsis yog peb khob cawv koj tsis sim qhia lawv los? Koj twb qhia me me ne. Koj haus rau kuv tus hlob ces hlob txais hlob tsis tau kuv haus. Koj tus me txhob nyiam tus kwv. Yawm txiv twb tsis paub vauv ces hliv rau khob tsawv tshiab mas. Peb pom koj heev peb leb tham heev os tab mas peb coob heev. Muab txais na. Kuv twb tuaj yuav niam tij ces kuv nto hlob tuaj yuav niam tij no. Tuaj yuav niam tij ces poj ne. Koj niag ntxhais no na, kuv paub kuv hlob na. Nyob tim Lav Tauv. Tsis yog lam tuaj, tuaj tiag tiag ntag hos, tsis yog lam tuaj. Twb yog tus no tuaj thiaj tau haus cawv os. Tus no tsis tuaj mas twb tsis tau haus cawv. Suav tiag tiag. Niag no, ib tug pem tsev los, ib tug pem tsev los, ib tug pem tsev los. Dab laug niag poj niam ntag. Tsis muaj tej laus tsis muaj tej hluas. Hais no. Nco ntsoov na, niam hlob tso wb. Muab kuab. Ua keej tiag tiag tus no. Yawm txiv tsis tau paub koj ces yawm txiv muab ib khob rau me vauv. Tsis ua cas. Tso kom nws plaub li kuv tso hauv. Kuv niag vauv mas nws twb hlub ne, ho tus no mas nws dawb dawb ne. Wb pes tsawg, koj thiaj paub. Tuaj ces tuaj los xyuas kuv thiab lawm, ces coj lawv tej ntxhais mus ua tau yab xu no los tsis tuaj, tsis tej ntxhais, yog ab ceg muaj tus ab tag. Txawm npaum li ntawd niag ntxhais thiaj nyob thiab os. Yog tsis yog li ntawd niag ntxhais lam yuav nyob. Nej puas paub hais tias tus no yog nej hlob, ho tus no yog nej txiv na? Paub, koj hais lub npe rau kuv muab no. Koj puas yuav khob? Tos me ntsis. Tus no na. Nej twb tsis tshuav nws ces hnub no kuv twb coj, kuv tuaj qhia nej xwb no. Kuv twb mus hais txog ntua tsev koj niam twb tsis tshuav. Hais tuaj ces tsis tshuav. Kuv twb tshuav tshuav mas tsis yog. Tab mas kuv niag vauv wb mas lawv thaij thaum twg zoo cawv los mam rau rau saib.